Tere, armsad sõbrad! Täna, 2. mail, tähistab Tartu Noorsootöö Keskus juba oma teist sünnipäeva. Noorsootööd teeme igapäevaselt koos noortega ja noorte heaks. Täna, pisut keerulisemal hetkel, ei saa me teid kõiki kokku kutsuda, et seda päeva üheskoos tähistada. Küll aga mõtleme me täna erilise tänutundega just teie peale, kallid noored, armsad lapsevanemad, head koostööpartnerid ja vahvad kolleegid. Teie kõigi osaluse ja panuse tulemuse on sellel aastal väga palju muutunud, väga palju ära tehtud ja väga palju saavutatud. Kuna tänast sünnipäeva tähistame kõik oma kodudest, siis oleme teile kokku pannud vahvaid pilte eelmisest aastast. Loodetavasti saame teie kõikiga kohtuda juba õige pea ja ka pisut tähistada. Seniks aga suur aitäh teile ja ilusat sünnipäeva!